Nah, makam. Ya. Lapan bola betul. Sudah lingkaran Mbak nasib. Kalau lapan bola kita memang benar itu. Ayo kita masih lapan bola. Itu betul. Ada hijau sini. Enak. Pohonnya ini pos 3. Tingginya putar dulu ke bawah. Mana nenek-nenek kakek tadi? Oh, udah lewat. Nah. Terjal. Enak pelan-pelan. Ini turunannya kamera depan ya. Enak.